Mana? Ini lu jangan pada ngomong, bergerak. Nih, Mat Cemong tabok bentar mati. Ayo. Jangan banyak ngomong, jangan banyak bacot. Ayo. Wah, hei. Alhamdulillah, bergerak. Wah, tenang. Tenang, masih siap jadi mantu, Bang. Ya. Ayo. Wah, hei. Gue yang ngumpetin duitnya. Buset. Juragan gua orang petukangan. Weh, dengerin, juragan gua orang petukangan. Ya, ayo. Di sini kampungnya Beksi, pecah kepala lu. Wah, itu mah 20.000.